Este chico lleva más de 16 años sin poder pasar unas vacaciones con su familia por motivos de trabajo. Pero este año será diferente. Hoy va a sorprender a su madre, que es esta mujer de aquí. Lo más curioso es cómo lo hace. Le pide sitio a su propia madre para sentarse junto con su novia. Al principio, ella ni siquiera se da cuenta de quién le ha pedido el asiento. Después de sentarse, la madre vuelve a su lugar, y aunque le cuesta reconocerlo, su nuera la saluda. Cuando finalmente se da cuenta, la sorpresa es total. No puede articular palabra y gira a mirar a su marido e hija, sin creer lo que está ocurriendo. Una sorpresa inolvidable estas vacaciones.